Hello. Alo may mingla ba shin. Burmese channel လေးနဲ့ပြန်လည်နှုတ်ခွန်းဆက်သလိုက်ပါတယ်။ဒီနေ့ပြပြပေးမယ့်အကြောင်းအရာလေးကတော့ heart failure လို့ခေါ်တဲ့ယောဂအကြောင်းကိုဆောင်ရန်ရှောင်ရန်နဲ့ဖြစ်ပြီးဆိုရင်လည်းဘယ်လိုပြုစုကုသနိုင်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုကျွန်မ educational channel လေးကနေပြီးတော့ပြပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။အင်္ဂလိပ်လိုလေးနည်းနည်း intro ဝင်ပါမယ်။ကျွန်မမှာတခြားအင်္ဂလိပ်လိုနားလဲတဲ့ဒီစာဖတ်ပရိသတ်တွေလည်းရှိနေလို့ဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ဒါပေမဲ့မြန်မာလိုတော်တော်များပြောသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီခံပြီးတော့ဆက်ကြည့်ပေးပါလို့ So if you don't speak or understand my Burmese, do not worry. I'll be reading all in English, so you will still get the study material. And while you are driving, while you're maybe like in the shower room, go ahead and play this video to get some information in your head. And also you can put out your phone, open your camera and try to take a picture of it, but you're not taking a picture. You are trying to scan this with your camera. So you will have like a little link right here to open it. And then you will have a lot of video study materials out of it. And very useful for me because this is not only for the nurses and doctors. This is mainly focusing on the patients. So most patients do not have like a nursing or like medical terminology or background, but those actually explained it like a မင်္ဂလာပါရှင် Burmese channel လေးနဲ့ပြန်လည်နှုတ်ခွန်းဆက်သလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့ပြပြမယ့်အကြောင်းအရာလေးကတော့ဒီ heart failure ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုဒီစာအုပ်ကလေးပေါ့နော်စာအုပ်ကလေးရထားတယ်အဲ့စာအုပ်ကလေးကတော့ဒီလူနာတယောက်ကနေပြီးတော့ဆေးရုံကရလာတာပါကျမတို့သူ့ကိုဘာသာပြန်ပေးတဲ့အနေနဲ့အားလုံးလည်းဘာသာပြန်ပေးတဲ့အနေနဲ့ပေါ့နော်ဒါလေးကိုဖုန်းလေးကိုထုတ်ပြီးတော့ကင်မရာလေးကိုထုတ်ပြီး scan ဖတ်လိုက်လို့ရှိရင် link လေးကြာလာမယ်အဲ့ link မှာသူကဗီဒီယိုတွေအများကြီးရှိတယ်heart failure မှမဟုတ်ဘူးတခြားကိုသိချင်တဲ့ဗီဒီယိုတွေအများကြီးမှာ cancer တို့တခြားရှိပါအောင်မယ်နော်ဒီ diabetes တို့အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကိုသူတို့တွေဗီဒီယိုလေးနဲ့လုပ်ထားပေးရဆရာဝန်တွေသူနာပြုတွေအတွက်တာမဟုတ်ပဲနဲ့လူနာတွေအတွက်လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အားလုံးနားလည်လွယ်တဲ့စကားလုံးလေးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လေ့လာလို့ရပါတယ် So the table of contents, what do we have in this booklet? It's going to be heart failure, cause, type, and heart failure clinic, cardio rehabilitation, daily self-checkup, heart failure action plan, when to call the doctor, daily checkup log, and all that stuff. Okay, medications list. So this one, you may want to know what is heart failure first. So heart failure happens when the heart is too weak or too stiff to pump the way it should. Heart kaဒီလိုပုံစံလေးရှိရပါတော့ပြရပါအောင်ဒီလိုပုံစံလေးရှိရပါတော့အပေါ်မှာတစ်ခန်းနှစ်ခန်းအောက်မှာတစ်ခန်းနှစ်ခန်းလေးခန်းရှိတယ်နော်အပေါ်က atrium အောက်က ventricle အဲ့တော့ဒါလူလို့သဘောထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာလူခေါင်းရှိတယ်ဒီမှာလူလက်တစ်ဖက်ရှိတယ်လက်တစ်ဖက်ရှိတယ်ဆိုရင်ဒါ left ဖြစ်တယ်ဒါ right ဖြစ်တယ်အဲ့တိုင်းပဲ heart ကဒါက left ကိုကြည့်ရတော့ညာဘက်လို့ထင်ရပါမယ်ဒါသူ့ရဲ့ဒီလူနာရဲ့ဆိုရင် left atrium နော်ဒါက atrium နော်ဆိုတော့ဒါက right atrium ဒါက left ventricle right ventricle left ventricle ကအရင်အရေးကြီးတဲ့အခန်းကဏ္ဍမှာပါပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့သွေးတွေကိုရွှိဆိုရတော့ညှစ်ထုတ်လိုက်ရတယ်ညှစ်ထုတ်လိုက်တော့မှဒီသွေးတွေကအပေါ်တက်သွားပြီးတော့အုံနောက်ထဲကိုသွားတယ်တခြား kidney ဆို bladder တို့ lungs တို့ဒီလိုအပ်တဲ့ vital organs တွေစီသွားတာဖြစ်လို့ပေါ့နော်ဆိုတော့အားလုံးတော့အရေးကြီးတယ်ဒါပေမဲ့အရင်အရေးကြီးတဲ့နေရာတော့ဒီ left ventricle ပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ heart failure ကဘာလဲဆိုတော့ဒီသွေးကိုပေါ့နော်ဒီထဲကိုသွေးရဝင်လာမယ်ဒီ left ventricle ထဲကနေပြီးတော့ဒီလိုညှစ်ထုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီကသွေးရဒီလိုမျိုးတက်သွားဖို့ဆိုတာကသူကသွေးအောက်ကိုဆင်းသွားမှာမဟုတ်ဘူးတက်ပြီးတော့ pump up ဖြစ်သွားမှာဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီနေရာက weak ဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော် pump မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုရင်သွေးရမရောက်ဘူးမရောက်တော့အုံနောက်ကလည်းသွေးမရဘူးเนาะသူ့နှလုံးကိုနှိုက်ကလည်းသွေးပြန်မရဘူးနှလုံးမှာလည်းသူ့ရဲ့ဒီဘေးပတ်ဝန်းကျင်သူ့ရဲ့အသားပေါ့နော်ဒီနှလုံးရဲ့ဒီorgan ကိုပေးထားတယ် coronary artery တွေပါရှိတယ်အဲသူလည်းသူ့ကနေသူစားသုံးရတယ်လေသူကနေသူလိုအပ်တယ်လေ blood supply လိုအပ်တယ်လေသဘောပေါက်လားမသိအဲ့ဒါခါကျတော့ပြောချင်တာကသွေးကိုဒီဟာတကူလုံးကိုသွေးတွေစီးဆင်းမှုအတွက်ဒီနေရာကနေဖမ်းလုပ်ပေးလိုက်တာဖမ်းမလုပ်နိုင်တဲ့အခါမျိုးเนาะ too weak ဖမ်းမလုပ်နိုင်တဲ့အခါမျိုးဒါမှမဟုတ် too stiff ဆိုတော့မာမာကြီးဖြစ်နေတယ်မာမာကြက်ကြက်ခက်ခဲကြီးဖြစ်နေတယ်သွေးရပဲအရန်ပြစ်လို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီနေရာပဲအရန်ကိုသိရမလားဟိုခုတ်တွေပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေကျမတို့ဆိုစာရီဖတ်လွန်းလို့ဖြစ်ဖြစ်ကွန်ပျူတာကြည့်လွန်းလို့ဖြစ်ဖြစ်ခုတ်တွေကအရန် stiff ဖြစ်နေတယ်လေမာမာတောက်တောက်ဖြစ်နေလို့ရှိရင်ပျော့ပြီးမနေဘူးလေအဲ့ဒါဆိုအရန်နာဟိုဘယ်လိုခေါ်အဲ့လိုမျိုးကွာမာမာကြီးဖြစ်နေရဟုတ်တော့
rubber ball long lu như lại bị như lại để alo như lu bây giờ này mama cái gì mama chắc cái này lu như lu ya mà alo phía này solution đã heart failure lu khó đấy bọn nó. Okay, unable to pump the right amount of blood through the body. Rồi đi mà pump lúc đấy tôi à lẽ pump lúc đó anh rồi tôi à lẽ sau đó nề ra bọn nó anh nề ra bọn. If you have heart failure, your body may not receive oxygen it needs to work well. Along tí dài đây mấy tôi mà oxygen xí đấy blood cả đi ông nào đi cũng là đi vital organ zero tôi mà giàu cũng rồi phải là rồi cũng là blood thêm mà xí đấy oxygen là mà giàu đã bọn nó. Okay, bây giờ receive oxygen get rid of extra salt water waste normally. Tôi đây mà bao nhiêu nè salt rồi điว่าบ่เนาะစားတတ်တယ်သွေးထဲမှာလည်းရေဓာတ်တွေပါတယ်ပြီးတော့ waste တခြား waste တွေတောက်ဆင်းစီပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုသူကဖယ်မထုတ်နိုင်ဘူးပေါ့ဟုတ်ပြီเนาะဒီဟာလည်းအုံနောက်ကိုလည်းရောက်တယ်လို့ခင်တွေကိုလည်းရောက်တယ်လေเนาะအဲ့လိုမျိုးဖယ်မထုတ်နိုင်မှုဖြစ်တယ်တဲ့ဟုတ်အဲ့ဒါဆိုရင် heart failure လို့ခေါ်တယ်အဓိက heart failure ဆိုတဲ့သဘောကဘာလဲဆိုတော့ဒီနေရာကနေပြီးတော့သွေးကိုဖမထုတ်နိုင်တာပေါ့နော်Heart failure cannot be cured, but it can be treated and managed. Heart failure ဆိုစဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အပြောက်အရှင်ကုသလို့မရတော့ဘူးဒါပေမဲ့เนาะ cure လုပ်လို့မရတော့ဘူးဒါပေမဲ့တက်တာသွားအောင်ဒါလုပ်လို့ရတယ် manage ဖြစ်အောင်အဆင်ပြေအောင်ဆေးတွေတောက်လို့ရတယ်အစာနဲ့ကုလို့ရတယ် exercise နဲ့ကုလို့ရတယ်ဒါတွေပြပြပြီးသားမှဖြစ်ပါတယ် cause of heart failure many things can hurt the heart muscle မနော် muscle နော်and cause heart failure တော်တော်များများက heart failure ဖြစ်စေနိုင်တဲ့အကြောင်းရင်းတွေရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ other types of heart disease such as အကယ်လို့ကိုမှတခြားနှလုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ယောဂတွေရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင် heart failure ဖြစ်နိုင်ပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ coronary artery disease coronary artery ဆိုတော့ပြပြလို့ရှိရင်ခုနကကျွန်မပြောသွားသလိုဒီ heart ကိုပဲသွေးပေးနေတဲ့เนาะဒါတော့ heart ကိုတချမ်းချမ်းလာလို့မြင်နေရတာအပြင်ကနေမြင်နေရတဲ့သွေးပေးနေတဲ့သွေးလွတ်ကြောပေါ့နော်ဒီ heart ကို supply လုပ်တဲ့ဟာရှိတယ်သွေးကြောရှိတယ်အဲ့ဒီဟာကပိတ်သွားတာမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုပိတ်တဲ့ယောဂမျိုးတွေပေါ့အဲ့ဒီအကြောင်းဖြစ်နိုင်တယ် heart attack ကြောင့်မလို့ဖြစ်နိုင်တယ် infection of the heart muscle ဒီ heart muscle ကို infection ဖြစ်နိုင်တယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်သူအလုံးမလုံးနိုင်ရင်pump မလုံးနိုင်ရင် heart failure ဖြစ်တယ် heart valves problem ဒီမှာ valve တွေရှိတယ်ဒီအဖြူလေးတွေနော် valve လေးအဲ့ valve ကပြဿနာတွေပေါ့တခါလေးအဲ့ valve တွေကမွေးကလေးကနေပြီးတော့မကောင်းတာတို့ဘာလို့အဲ့လိုမျိုးမွေးရပါ heart problem တွေလည်းရှိတယ် high blood pressure ကြတော့သွေးမှာ pressure များတာသွေးကဘာကြောင့် pressure များဆိုတော့သွေးကပြစ်နေလို့ဖြစ်နော်ဒါမှမဟုတ်သွေးကြောက stiff ဒီသွေးကြောတွေကအရန်ကိုပိတ်နေလို့ဖြစ် stiff ဖြစ်နေလို့ဖြစ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင်သွေးကြောပြဿနာပေါ့နော်အဲ့ဒါကheart high blood pressure ဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ high blood pressure ဖြစ်လို့ရှင်ဒီ heart နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြဿနာတွေအများကြီးဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော် heart failure ဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးတော့ alcohol drug use alcohol တွေမကောင်းပါဘူး drugs တွေမကောင်းပါဘူးဒီ tobacco ဆိုတော့ဒီဆေးလိပ်တောက်တာတို့ပါအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးက heart ကိုပြဿနာဖြစ်စေနိုင်ပါတယ်နော်လွယ်ပြလို့ရှင် rheumatic fever ဆိုတာကနှလုံးတွေသွေးကြောတွေဒီ joint ဆိုတော့ပါလဲဒီလိုမျိုးအဆစ်တွေကိုရောင်စေတဲ့ယောဂပေါ့နော်ဘာလို့ရောင်တာလဲဆိုတော့ infection ဝင်လို့ရောင်တာပါအဲ့ဒါဆိုဒီနှလုံးတွေကိုရောင်ရမ်းစေတယ်ပေါ့နော် okay ပြီးတော့ birth and genetic defect ဆိုတော့ခုနကကျွန်မပြောသလိုပဲဒီနှလုံးမှာအပေါက်ပါပြီးမွေးလာတဲ့ကလေးရှိရ valve တွေကမကောင်းမွေးလာတဲ့ကလေးရှိရဒါမျိုးလေးပေါ့အဲ့တော့အရန်ရေးကြည့်တယ်ဒါကနောက်ထပ် OB lesson တွေမှာကြုံရင်ကျွန်မပြသွားပါမယ်ကလေးတွေရဲ့ဒီဟောပါတော့သူရဲ့ genetic defects တွေကိုမဖြစ်ရင်တော့အကောင်းဆုံးပေါ့နော်ဖြစ်လာလို့ရှင်တော့ပြုစုကုသရတာပေါ့နော်အဲ့တော့မဖြစ်လာဖို့အတွက်ကြောင့်မလို့မိဘတွေအနေနဲ့ဘယ်လိုဆင်ခြင်နိုင်လဲပေါ့နော်ဒါတွေအများကြီးရှိပါတယ် some meds used to treat cancer အဲ့တော့ cancer သမားတွေဆိုလို့ရှင်လည်း cancer ဖြစ်တဲ့သူတွေဆိုလို့ရှင်လည်းတောက်ရတဲ့ဆေးတွေကနှလုံးကိုတော်တော်ထိခိုက်ပါတယ် unknown cause အဲ့တော့အဲ့ကြလို့ရှင်မတောက်တော့ဘူးဆိုရင်လည်းမတောက်လို့လည်းမရဘူးလေနော်အဲ့တော့ဆေးဆိုမှ side effect ဆိုတာအများကြီးရှိပြီးသားဖြစ်ပါတယ်နော် idiopathic cardiomyopathy ဆိုတာဘာမှမသိတဲ့တခြား cause တွေအများကြီးရှိသေးရပေါ့နော်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီကိုယ်ခန္ဓာကြီးကအရန်ထူးဆန်းမှုကောင်းတယ်ထူးဆန်းတယ်ပေါ့နော်ကိုယ်တွေအများကြီးလေ့လာတာပဲဒါပေမဲ့လေ့လာရင်လည်းမသိသေးတာတွေလည်းအများကြီးရှိပါသေးတယ်နော် okay ဒီမှာက heart failure ဆိုတာဘာလဲဆိုတာကိုဒီ scan လေးကိုဖတ်ပြီးတော့ကြည့်နိုင်ပါတယ်type of heart failure တွေမျိုးရှိရပေါ့နော် are two types နှစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ it is important for you to know that
what type of heart failure you have or below heart failure ရှိလဲဆိုတော့သိချင်အဖြစ်ကိုဘယ်လိုကာကွယ်နိုင်မလဲဆိုတာသိနိုင်မှာပါ The type of heart failure you have is decided by your ejection fraction or EF လို့ခေါ်တဲ့ ejection fraction ကြောင့်မလို့ဖြစ်တဲ့ heart failure ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကကြတော့ ejection fraction ဆိုတာဒီခုနလိုမျိုး pump မလုပ်နိုင်လို့ပေါ့နော်ဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးတော့ your ejection fraction is the amount of blood that the heart pumps out with each beat နော်တော့how got လိုမျိုး beat ဖြစ်နေမှာမလားအဲ့လိုဖြစ်လိုက်တဲ့အခါမှာကိုဘယ်လောက်သွေးတွေအပေါ်ကိုဒီကိုခနာတွေကိုဖြန့်ပေးနိုင်လဲဆိုတာပေါ့နော်အဲ့ဒါနည်းရင်မကောင်းဘူးပေါ့နော်Normal ejection fraction is 55 to 70%. အဲ့တော့သူ့ရဲ့ဝင်တဲ့သွေးတွေရဲ့55သို့မဟုတ်80%ရာခိုင်နှုန်းသူကထုတ်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကောင်းတဲ့နှလုံးတစ်ခုဖြစ်ပါတယ် An ultrasound of the heart echocardiogram will be used to find out your ejection fraction အဲ့ဒီ ejection fraction ကဘယ်လောက် percentage ကိုသူကထုတ်နိုင်လဲဆိုတာကိုကျမတို့သူနာပြုတွေဒီဆရာဝန်တွေအကုန်လုံးကနှစ်ချက်လေးထောက်ပြီးစမ်းကြည့်လို့မရဘူးအထက်ဆောင်နဲ့ကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲဒါကြောင့်မလို့နှလုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ယောဂါရှိတဲ့လူတွေကဆရာမကြီးကျမဒီဆေးတောက်နေတယ်ဒီလိုလေးဖြစ်လို့ဗာဆေးတောက်ရမလဲဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့မေးတာမျိုးထက်ဆရာဝန်စီသွားတော့မှအထက်ဆောင်တွေပဲရိုက်ပြီးသိရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်နော်ခုနက two types of heart failure လို့ပြောရမလားအဲဒီ two types of heart failure ထဲမှာဘာရှိလဲဆိုတော့ဒါကပထမ type ဖြစ်ပါတယ်ဒါဒုတိယ type ဖြစ်ပါတယ်နော်ပထမ type ကကြတော့preserved ejection of fraction EF ပေါ့နော် heart failure အဲ့ဒါဘာလဲ happens when your heart becomes stiff ဒီဟာကြီးကခုနက heart ကိုကြည့်လိုက်ဒါ normal heart မှာကြည့်လိုက်ဒီနေရာကအခန်းကြီးအကျယ်ဆိုသွေးတွေအများကြီးဝင်တယ်သွေးတွေအများကြီးထွက်တယ်ဒီမှာကျတော့ဒီနှလုံးမှာစိတ်ရတအားကြီးကျစ်ထုတ်ပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့ခါကျသွေးတွေအများကြီးမဝင်မဲနဲ့ခုနကလို rubber ဘောလုံးမျိုးလေးမဟုတ်ပဲနဲ့အဲ့လိုမျိုးအရန်ကြီးကျစ်ထုတ်နေတဲ့ဘောလုံးဆိုဘယ်လိုလုပ်သူညှစ်မလဲနော်အဲ့ဒါက preserved ejection fraction heart failure လို့ခေါ်ပါတယ် The heart does not relax သူက relax မလုပ်ဘူး and fill with the blood like it should also known as systolic heart failure Your EF is normal and almost normal အဲ့တော့သူ့ရဲ့ EF ဆိုတဲ့ခုနက ejection fraction နော်ဒီမှာပြထားနော်ဘယ်နဲ့ရလဲ55 to 70% ရှိရမယ်ဆိုတဲ့ဟာ ejection fraction က ultrasound မှာကြည့်လိုက်တော့ normal ပါပဲဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်လဲဒီသွေးရတော့ pump ထုတ်တာ normal ပဲဒါပေမဲ့ဒီနေရာကကြတော့သူက relax မဖြစ်ဘူး relax မဖြစ်တော့ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီခုနကဘောလုံးနဲ့rubber ဘောလုံးနဲ့ကျွန်မဥပမာပေးမယ်နော် rubber ဘောလုံးကိုကျွန်မတို့ဒီလိုညှစ်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ညှစ်ပြီးရင်ဒီလိုလှုပ်လိုက်တာနဲ့သူကလည်းသူရှုပ်ဆိုပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့လေတွေပြန်ဝင်သွားတယ်ညှစ်ပြီးရင်ရှုပ်ဆိုပြီးတော့လေပြန်အဲ့တိုင်းပဲနှလုံးကညှစ်ထုတ်လိုက်တဲ့သွေးပြီးရင်သူဒီလိုမျိုး relax ဖြစ်လိုက်တာနဲ့သွေးတွေပြန်ဝင်လာရမယ်အဲ့တော့ relax မဖြစ်တော့သွေးတွေကပြန်ဝင်လာအောင်သွေးအသက်ကပြန်ဝင်လာအောင်ပေါ့နော်အဲ့ဒီပြဿနာပါ Okay နောက်တစ်ခုက reduce ejection fraction heart failure အဲ့ဒါကကြတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီမှာအရန်ကြီးနော်အရန်ကြီးကြီးနေတယ်ဒီနေရာနှစ်ခုကြည့်လိုက်နော်ဒီမှာ normal ဒီနေရာကိုကြည့်နော်ဒါ left ventricle ပါဒီမှာကတအားကြီးကိုဟိုဖြစ်နေတယ် stiff ဖြစ်နေတယ်ejection fraction တွေက normal ပဲဒါပေမဲ့ဒီနေရာကြီးက stiff ဖြစ်နေတော့ relax မဖြစ်တဲ့ပြဿနာ preserve ejection fraction ပြဿနာပါဒါကကြတော့ reduce ejection fraction ပြဿနာပါဒါကကြတော့လုံးဝယူဘောလုံးကြီးရလေဘယ်လိုပြောမလဲပျော်စီပျော်ဖက်ဘောလုံးကြီးပေါ့နော်ဘယ်လိုမှညစ်မထုတ်နိုင်တဲ့ဘောလုံးကြီးเนาะအဲ့ဒါကြီးကြပါလဲဆိုတော့ happens when your heart becomes weak and heart does not squeaks like it should ဒါမျိုးမလုပ်တော့ဘူးပျော်စီပျော်ဖက်ဖြစ်နေเนาะ okay also known as systolic heart failure ဒါက diastolic heart failure အဲ့တော့ကိုတွေကလူနာတယောက်အနေနဲ့ပဲဖြစ်ဆရာဝန်ဆရာမတွေကဘလို့ symptom မျိုးတွေတွေ့နိုင်လဲအဲ့လိုမျိုးနှလုံးကသွေးသေးစားတော့နှလုံးကကိုခနာတဲ့ကိုသွေးလေကောင်းတဲ့သွေးလေဒီဟာဆိုလို့ရှိရင်လည်းအောက်ဆီဂျင်များတဲ့သွေးလေတွေမထုတ်နိုင်သွေးတွေမထုတ်နိုင်တော့ဘူးဒါဆိုလို့ရှိရင်လည်းသွေးကိုမထုတ်နိုင်တော့ဘူးဆိုတော့ဒီကိုခနာတဲ့ကိုသွေးတွေမရောက်ဘူးပေါ့နော်မရောက်တော့ဘာတွေဖြစ်မလဲ okay symptoms depending on the types of heart failure you have and what your ejection fraction is you may have different symptoms အဲ့တော့ခုနက heart failure နှစ်ခုရှိတယ်နှစ်ခုပေါ်မူတည်ပြီးတော့ symptom တွေမတူဘူးပေါ့နော် breathing problems shortness of breath အသက်ရှူကြပ်မယ်ဘာလို့ဆိုအောက်ဆီဂျင်ပါတဲ့ဒီသွေးကိုမရဘူးလေနော် okay cough that won't go away ချောင်းနေဆိုမဲ့ပြီးတော့ရှင် wheezing ဘာလို့ဆိုတော့သူက lungs နဲ့လည်းပြဿနာတက်ပြီနော် lungs နဲ့ပြဿနာတက်ပြီ lungs နဲ့ heart နဲ့ဆက်နေတာ哦 wheezing ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲအတန်းကလေအသက်ရှင်အဲ့လိုအတန်းနေပါနော်အဲ့ဒါ wheezing လို့ခေါ်တာနော်
Okay, most trouble breathing at night. When you lay down flat, the extra fluid that causes swelling, edema of feet, ankle, legs, and belly. The extremities, the swelling, being gaining weight. No, I realize my jelly pot to neck as a papier or the baby while I'm a waking it. Do not know why. Paja waking to look at exercise, looked at bed, to a I'm awaking it at the time. Need to pass urine more often, especially at night. Shushu made a bounce in a bonum. There's a year ago. Kenya Joseph Tony Amibono, Nabadi Massachusetts Yan Bauchime. Okay, problems sleeping like need to sleep sitting up and many pillows. Did I levy a lumia Kajaro or Pilocomla? Hope like develop like tiny 8 alumuri 8 yellow bone waking up often during sleep times. Feeling tired, weak, and have no energy. Oxygen sheet general signs like increased heart rate, irregular heartbeat, heart rate no heart rate Luji Bono, Chelsea and Virotea, Shia Mehaga, the boat, Nyame, Pavizokuna, Haga, Dilo Mapam, and Alumusura, Haradia, Diajo, Dia, the same as a time you Pinine, irregular habits, Lola, Alumio Haga, irregular pinema, and as a Hasura regular, Tamu Pamgamano. Okay, loss of appetite, nausea, massage and opioid and feeling lightheaded, especially right when you stand up. Go sabi a low be land shall be Tavi Zoane Onaga Pobio Tui Luate and Maja Pomia or Pomia Cajaro, Pobio counting movement, confusion, impaired thinking, Elagaro, oxygen, Onaga Majalo, Pitanabono. Okay, chapter 2, chapter 2 Yaldavi, managing your heart failure as a blue low jamle. When you partner with your with your heart care team. Lower education so about you can better manage your heart failure and overall health. Speak with your healthcare team about your Taro to your say on Jonia Doravano. Okay, Taro say on Ameva. The go half a solution, the say on ye, why net your bad and not this out to say you are paid as well, say you have to memoritate Haravano, credit pay by it. Okay, heart failure clinic. The heart failure clinic is here to help you understand, manage your disease. Team will help provide you with support to meet your goals, work with your provider to come up with the treatment plan just for you, teach you how to live with the heart failure, improve your quality of life. Treatment plans may include nutritionist counseling, individual plans for your medicine, exercise goal, tips for living with heart failure, cardiac rehabilitation. So cardiac rehabilitation ask your providers to send you to cardiac rehabilitation program will help you with a plan to reach your self-care goal. The plan is 3 months long. It is supervised by your healthcare team. The class are 3 days each week. The team is made up of physicians, cardiac nurses, exercise physiologists, dietitians, socials, emotional healthcare experts. Depending on your needs, you may get nutritional counseling. You will learn how to eat healthy diet. Monitor exercises. You will learn how to keep up a safe exercise program. Heart failure exercise day safe exercise program heart disease education. You will learn about risks that make heart failure worse.
things you can do to help you have better health. Social emotional support. You will learn the ways to deal with stress, depression, lifestyle changes, health coaching to support you in not using tobacco. Okay, how other health problems affect your heart failure? High blood pressure. High blood pressure you will need to keep your high blood pressure under control. Okay. Blood pressure control when your blood pressure is high, it can cause heart to work harder. Blood pressure high resolution heart go over time. High blood pressure may cause your heart failure to get worse. You may have more symptoms related to your heart failure when your blood pressure is high. You will need to check your blood pressures and heart rate every day. You will need to write this down to take with you to your provider. Blood pressure out the new time they time you are losing diabetes. If you have diabetes, keep your blood sugar under control. Blood sugar resolution the okay, be aware of taking certain medicines for diabetes can lead to extra fluids. Diabetes without resolution. Sleep apnea, if you have sleep apnea, it is important to wear CPAP. So in the CPAP, oxygen beta high, you wear as directed by your provider. Sleep apnea affects your heart failure because it lowers the amount of blood your body gets, cause your blood pressures to go up, can lead to atrial fibrillation. Atrial fibrillation is heart rate heart rate rhythm heart rate rhythm and control high blood pressure if not treated. Alcohol drug abuse can weaken your heart, cause your heart to be low, cause your heart rate to be low or high, heart rate raise or lower your blood pressure like enter control PMA, cause your medications to not work like it should. Seria, the alcohol drugs solution that go up the seria reaction in them. Speak with your provider if you need help with ways to quit. Tobacco, no smoking cessation. Tobacco cessation, smoking cessation in low man, solution, using tobacco and nicotine products. Nicotine no harm blood vessels and raise high blood pressure. May cause your heart failure to get worse. Raise your chance of having other health problems like stroke, heart attack, vascular disease, type 9. Smoking lowers the amount of oxygen. Oxygen reaches the blood tissue. Exposure to secondhand smoker can harm your blood vessels to earth. What things are there to help me quit? So quitting cold turkey or stop suddenly abrupt stop okay over the counter medication such as nicotine patch. Now, I was the effect nicotine effect nicotine patch
patch day gum ni Los Angeles lady Sarah Mew Bono Aramulina Pipi quit Lolo Yari top Alumio over the counter already says I need ma pass and Mama Pavana will you say she bono daddy Eddie Harley see maybe my dog bar no Alumio Taluya the loan not go see I won't be a city she prescription so see I won't be a city bono Siawan Pini Jaseria Pilots or ibuprofen Soragadi will be trained to do when the Mabam to Rabono Aragadi smoking cessation Piedi silly device solution Pini Jasiamani Pinita the antidepressant medicine bones and Muribono smoking cessation 8 depot being very clean a diamond Lumio city B9 in nicotine inhaler B9 nose spray B9 or many programs are low cost or free bono silly catching as in the role the say you might catch into Daga, tobacco and heart failure tips for quitting and silly catching Ludia Dialigo, Scampalaiba, Matoli Labano. Okay, chapter 3 heart failure medicine. The heart failure heart failure may be managed with medicine taking your medicine the right way will help your heart pump better. Now, our heart pumping problem. Heart failure is a problem. Your medicine can make you feel better and live longer. Your healthcare team will help you in knowing what type of medicines you're on. Place a check in the box beside the type of medicine that you are on for your heart failure. Heart failure to see when you beat heart failure to pinja city medicine you make city blue beta blogger blue dying to my biomodoro not the that seen a bit of your diary disease yet the 9 jadoli me to a functioning biology mono diaga the alone nale already diha with my pepia Syria virus or angiotensin converting enzyme inhibitors ACE1 or angiotensin receptor blocker ARB AC relax the blood vessel makes this easier for the heart to work and may also lower your blood pressure. Blood pressure blood pressure high blood pressure angiotensin converting enzyme inhibitor. Some patients cannot take ACE1. These they choose lunaria through luna damage Matura Kajaro di Lunao, Dilopilo disabia mesomishu, Adamusia when Pias or Alpiano, and we'll put on ARB. Diseta diseta instead because high potassium level, poor kidney functions, and a dry cough. No, demand my ACE1 or ARB is the 3C Nameujiluya at a meta Luna Yamano tomorrow passing my monsieur Lumia. The C.D. Masolation and C. Muse and Namimias, she any C. Musa go pencil down in Saida, Gitalu Yabare, Entresto takes the place of AC inhibitor and ARB meds. Used to reduce the risk of cardiovascular death and be in the hospital. Beta blocker scotch palolesor. This type of medicine slows your heart rate and lowers your blood pressure. DCA Harigo Nezide Beta blocker Matava Harigo Jazide Harigo Jabsibio blood pressure Nezide Bono Hari Emission Jalushin Beta blocker Asemabu the blue Matama Beta blocker the Harigo Jazide blood pressure Jazide Matabibano. You may notice increased tiredness, dizziness, lightheadedness. These symptoms usually decrease after the first week. That we develop in a talama body. Tomorrow to navigate in as a beta blocker LOL so we don't matter. Now atenolol, law LOL so by beta blocker CP by. Go down and see my LOL so we know some by solution beta blocker by. Okay, aldosterone blockers. A type of diuretic water pill and I see that is a shooting about it that makes your blood save potassium.
makes your body save potassium. I'm sorry. I can't sometimes read through my phone because it just kind of made me feel dizzy and tired. Some people cannot take this type of medicine if your potassium levels is too high. တချို့လူတွေဆိုလို့ရှိရင် potassium level ကအရန်ကိုများနေတဲ့ကြောင့်မလို့ဒီဆေးကိုတောက်လို့မရဘူးပေါ့နော် Now theမျိုးက fluid or water pill diuretic လို့လည်းခေါ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းသူကရှုရအရန်ပေါက်တဲ့အဲ့ဆေးကိုတောက်လို့ရှင်လေအဲ့တော့အဲ့ဒီ diuretic ဆိုတာကိုမှအဲ့ဆေးရှိတယ်အဲ့ဆေးတောက်နေရတယ်ဆိုလို့ရှင်ညဘက်တွေမတောက်ပါနဲ့ညဘက်ဆိုလေကိုက night shift လား day shift လားကိုကကြည့်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့အိတ်တဲ့အချိန်မှာဆိုမတောက်ပါနဲ့ဆိုတစ်ချိန်လုံးရှုတွေထားပေါက်နေလိမ့်မယ်နော် gets rid of extra salt water in the body အဲ့တော့ဒီသွေးထဲမှာပေါ့နော် salt ဆိုတော့ဒီစားတွေများတယ်စားတွေများရင်ရေတွေများတယ်ရေတွေများရင်နှလုံးကအရန် pump လုပ်ရတာအရန်အလုံးပုံများတယ်ပေါ့နော် तू ကနေမကောင်းလေဒီလားနှလုံးကဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်မှာဆိုလို့စားတွေလည်းရှော့စားရတယ်ရေတွေလည်းရှော့တောက်ရတယ်နှလုံးရောဂါရှိရလူတွေကပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာ extra salt water တွေကိုလည်း तू ကထုတ်ပြရတဲ့ကြောင့်မလို့ diuretic လေးတောက်ရတယ်ပေါ့နော် works to prevent fluid build up and helps you breathe easier fluid တွေအများကြီးမရှိတော့အသက်ရှူရတာလည်းတတယ်တဲ့ can cause you to lose potassium potassium တွေလည်းထုတ်ပေးရပေါ့နော်ဆိုရှုပေါက်တဲ့ potassium တွေပါသွားတယ် blood test is to use to check the potassium level ဒီ potassium level ကိုတော့စစ်နေရတာ potassium level ကအများကြီးများရင်လည်းမကောင်းသလိုအရန်ကြီးနေသွားရင်လည်းမကောင်း heart rhythm တွေကိုဒုက္ခပေးရပေါ့နော်နှလုံးအတွက်အရန်လိုအပ်တဲ့ potassium ကဒါပေမဲ့များတော့လည်းမကောင်းနေတော့လည်းမကောင်း if your potassium is too low you may need to take potassium supplement နော်ဒီဟာကကြတော့ဥမာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ hydrochlorothiazide HCTZ လို့တော့ခေါ်တယ်တခြားနိုင်ငံမှာဘယ်လိုခေါ်လဲတော့ကျွန်မမသိဘူးအဲ့လိုဟာမျိုးတွေဆိုရင်ဒါ water paper ကိုညအိတ်ခါနေမတောက်ပါနဲ့နော်ဒါမှမနဲ့အိတ်ခါနေပေါ့နော်ကိုညဘက်လုံးတယ်ဆိုမတောက်နဲ့ရှူရထားပေါက်နေလိမ့်မယ် combination meds အဲ့ဒါက two medication hydrolysine and nitroglycerin are together အဲ့ဒီနှစ်ခုပေါင်းထားတဲ့ဟာပေါ့ lower your blood pressure may cause slight headache and may reduce heart failure hospital admissions and prolong your life important medicine reminder ဒီဆေးတွေကလေပေးထားဆိုအလကားဆေးတွေပေးထားမဟုတ်ဒီဆေးတွေပေးထားလို့ရထားပြီဆိုလို့ရှင်တောက်ပါเนาะဘာလို့ဆိုဆေးကိုဟာဒီတစ်ခုပဲတောက်ပြီးနောက်တစ်ခုမတောက်ချင်မရအောင်တော့အကုန်လုံးကိုလေဆေးဆိုတာ side effect ရှိတယ် side effect ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီဆေးတောက်လို့ဖြစ်လာမဲ့ side effect ကိုနောက်ဆေးတစ်ခုနဲ့ကာကွယ်ထားမျိုးတွေလည်းရှိတတ်တယ်အဲ့ခါကျတော့ဆေးတွေကို compliance ဖြစ်ရတယ်ဆေးတွေကိုမှန်မှန်တောက်ရတယ်ပုံမှန်တောက်ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့အချိန်မှန်တောက်ရတယ်ပေါ့ important meds reminder do not stop or change how you are taking your meds without talking to provider ခုနကကျွန်မပြောသလိုပဲဆရာဝန်ပေးထားတယ်လို့တောက်ပါတယ်နော် do not skip your meal even if you feel good medicine ပြောတာ sorry do not အဲ့တော့ကိုကဟာငါကောင်းနေပြီပဲဆိုပြီးတော့ဆေးကို do not skip your medicine ဆေးကိုမတောက်ဘဲမနေပါနဲ့တဲ့ you will get a complete list of medications when you go home from the hospital ဆေးရုံကနေဆင်းပြီးဆိုလို့ရှိရင်အများကြီးဆေးတွေပေးလာပါလိမ့်မယ်တဲ့တိကျတောက်ပါတယ် let your provider know that if you cannot pay for your medicine အဲ့တော့အဲ့ဆေးတွေအတွက်လည်းပတ်စံမတက်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီဆရာဝန်တွေကိုပြောပါပေါ့နော်ဒါတော့ဒီ America ရဲ့ဒီဆေးရုံရဲ့ဆေးရုံကလုပ်ပေးတဲ့ဟာတွေပြတာပေါ့ talk to your provider before starting your any new medicine ဘာဆေးပဲတော့နော်ကိုကဟိုအဲ့လိုမျိုးယောဂရှိသမားဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့ဒါတခြားလူတွေလည်းအဲ့တိုင်းပါပဲကျွန်မပြောချင်တာ vitamin တို့ဘာတို့ mineral တို့တောက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာ supplement ညာဘာပဲတောက်ဆရာဝန်ကိုပြောပြီးတောက်တာကောင်းပါတယ်နော်ဘာလို့ဆိုကိုအခုတောက်နေတဲ့ဆေးနဲ့ကိုရဲ့ဒီယောဂလက္ခဏာအခြေအနေနဲ့ကတချို့ကကြိုက်တယ်တချို့ကမကြိုက်ဘူးအဲ့တော့ဆရာဝန်ကိုမမေးဘဲနဲ့ဘာဆေးဆိုဘာဆေးကိုမှမတောက်တင်တာပါနော်ဥမာနောက်ဆုံး paracetamol ကလူတိုင်းတဲ့တယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်မတခါ post လေးတစ်ခုတွေ့လိုက်တယ်ပေါ့နော် paracetamol ဘယ်လိုမလဲဟိုလေးပါရည်စရာလေးပါ paracetamol ကလူတိုင်းနဲ့မတည့်ဘူးเนาะတချို့ allergy ရှိရလို့ရှိတယ်တချို့ liver problem ရှိတဲ့လူတွေဆိုလို့ရှိရင် paracetamol မတည့်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့ဒီလောက်အရင် simple ဖြစ်တဲ့ဆေးတောင်မှလူတိုင်းနဲ့မတည့်တာရှိရဆိုတော့လေ vitamin ပဲတောက်ဟာငါးကြီးစီပဲတောက်ချင်တာတောက်ဆရာဝန်မေးပြီးတော့တောက်တာကိုယ့်အတွက် safe အဖြစ်ဆုံးပါလို့เนาะFill all your new meds before leaving hospital. Your safety, get rid of medicine that you have been stopped by provider. ကိုမတောက်တော့ဆေးတွေဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဝန်ပြန်ပေးလိုက်ပါတဲ့။ဘာလို့တောက်ရောပြီးတောက်မိနေမှာဆိုလို့ side effect of your medicine. Talk with your provider about any side effect you may have from your medications. If you feel that you're having a side effect of your medication, do not stop taking the medicine without talking. ကိုကဒီဆေးတောက်လို့ခေါင်းတွေပါမူတက်တယ်ခေါင်းမူတက်တယ်ဆိုပြီးခေါင်းမူတယ်ဒီဆေးတောက်ခေါင်းမူတယ်ဆိုပြီးတော့ရက်လိုက်တာမျိုးမလုပ်ပါနဲ့ဆရာဝန်တေချာပြောပါတယ်ဘာလို့အဲ့ side effect မဟုတ်ပဲကိုခံနိုင်တဲ့ side effect ရှိရဲ့ဆေးတစ်မျိုးကိုဆရာဝန်တွေပြောင်းပေးနိုင်ပါတယ်နော်
Jamazo in that personal experience, bueno, and about antibiotics, the cool net, Jamana Mateo, so I allergy to be Mateo, antibiotic counter amu, and Metamarua, Tunavusuro, and Yera Lolonia Kaja, Kamu, Jama Lolumia, Lolumia Kaja, see I want the Pura Siawan, now take antibiotics to Mamatawi. Jogalama Piago. So Kaja, antibiotics are cost beyond Dawa Kaja, Jamasia on the Pura Siawan with the cha, antibiotic go Jamao, be like that. Asaru be like that. Antibiotics are popular account of move by the own. A lupons and move on, says or a federal sheet. I'm a good bear, cypher canine less well, Siawanga, Josavio Gone, and a low dog. Tips on remembering how to take the medicine. Use the pill box or diarrhea. See what this happened. 9 boop or no party low nile. Alexa, Piotalo Yare, smartphone application, alarm clock to Piotalo Yare. When I see that Google see that pool. Pausacelia at the day, I bet our mess of Google see that 9 poco, Lumio. 3 beam label no say time to misuse. The medication used to treat heart failure at the video put the genesis can papa. Heart protective nutrition plan. A heart protective nutrition plan is an important part of managing your heart failure. No yoga PP solution heart failure PP eating a heart protected diet is more than just eating a low sodium diet. No long PP solution sari short sardine bono. Short sardine be the chabari sardine the lebono. A heart protective nutrition plan can support your overall health, decrease problems caused by the heart failure, prevent other health problems such as heart attack, stroke, diabetes. You may work with registered dietitians. A registered dietitian will teach you how many calories you need a day. 1,500 to calorie 1,500 calorie စားကြအများကြီးဒါပေမဲ့ dietitian ကပြောပါလိမ့်မယ်ဘယ်လောက် calorie စားသင့်လဲပေါ့နော် calorie ကောက်နေကိုလည်းသူသင်ပေးပါလိမ့်မယ်ဘယ်လို calorie ကောက်ရလဲဆိုဥပမာဘာအစားအစာပဲစားစားပေါ့နော် nutritional facts တွေရှိတယ်ဒါဥပမာပြမယ်နော်ဒါဆိုရင် nutritional facts တွေရှိတယ်အဲ့ဒါ calories က80နော်အဲ့ calories ဆိုတာခုနကကျွန်မပြောရမလား 1,500 calorie ပဲစားသင့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကဒီတစ်ထုပ်လုံးမှာ calorie 80 မဟုတ်ဘူးနော်6 servings per container. The calorie 80 she. So your Biogenaga go the new calorie tongue have a sam solution. The has like than a calorie de yalaga go at Sabi at the bottom. Aluminium the two are a sada be a nutritional festival. Okay, how many calories you may need, what foods to choose and avoid. Nutritional goals lower how much red meat you eat to 6 ounces or less each week. No you can see a red meat sarashi, but not a knee, but not any hago. Ubamaho, a meda lumio sea by a meda aluhamiri solution, 6 ounce tap or be your the need to tobacco. Massadeo. No, a 6 ounce of lala shilas at Mambiadabu, 1 ounce so the tones are allowed to imagine. No, ounce of Mambiadabu. Okay, red meat includes beef, veal, lamb, and pork. Okay, increase how much fish you eat to 3 servings a week. For a total of 15 ounces each week. Eat no more than 7 egg yolks each week. The loma and Nikuba and Nikona Pumasa out of Badabagobono, the item calories in yellow. You may have unlimited egg whites. Egg whites in Isalia. Eat no more than 3 egg yolks each week if you have diabetes. Score diabetes, she did. See to do she resolution. The Niku, Shauna the Shambono, don't go to Pumasa. Avoid all fry. I'm so tired. Fried foods. No, the see in any job.
trans fats. Now avoid trans fats they masane no trans fats or blomula so or C no to choose is nutritional fats ma trans fats la bala so now these are listed as partially hydrogenated oils in the ingredients or trans fats lo to me ben the kali ingredient ma ba yi tha le so hydrogenated oils bi yi tha era so ma sa ba ne eat saturated fats in moderation. Saturated fats go nene be sa ba de no saturated fats are blomula so butter di ba le cheese di ba le no tropical oil not like coconut oil alo ha myo de C po no C po era ga a C ke po era so yin nyai ma sa ne po no low fat dairy so ro da no ma le da C ba de po no no do ba solution le cheese do ba so le moderation so nene be sa a mya ji ma sa ne po no eat unsalted walnuts the peanuts to walnuts to almonds to almonds ba banana alu ha myo de sa lo yae da pe me salt de ba de ha ma sa ba ne no serving size nuts and a quarter cup or less no do not skip meals to me bai ma sa so ma sa da myo ma lok ba ne limit all simple sugars to no more than 10% of your total calories intake per day. Simple sugars are blo myo le so soda de juice de candy de cakes de pies de era de a kon long wa ja ro sa lai da ne to ya saung tat twa da tin ma la a lo myoအရက်သမားဟိုနဲ့ terms နဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်မမပြောတတ်ပါဘူးဒါဥပမာပြပြနော်တချို့ရက်သမားတချို့အရက် sorry တချို့အရက်တွေဆိုရှိရမလားတောက်လိုက်တာနဲ့လုံးဝစောင့်တက်သွားရှိရလေအဲ့လိုဟာမျိုးကြီးကြတော့လူတွေတကယ်ကိုမကောင်းဘူးပေါ့နော်ဖြည်းဖြည်းတက်တာကောင်းတယ် okay if your provider says it is okay to drink any alcohol drink it only in moderation ရက်တောက်လို့ရတယ်လို့ပြောရဲဆိုလို့ရှိရင်အများကြီးမူးအောင်မောအောင်လဲအောင်ပလက်တွေလန့်အောင်မတောင်းနဲ့ပေါ့နော် moderation ဆိုတော့ကျွန်မstudy တခုမှဖတ်ရဘူးတာက main ကလေးကတနေ့ကိုwine ရမ်းမဟုတ်ဘူးเนาะကျွန်မပြောချင်တာwine ကသူပြောတဲ့ alcohol ဆိုတော့ wine လိုမျိုးကပို့ပြီးအဆင်ပြေရယ်ဆိုတော့သူကအသီးကထုတ်တာမိန်းကလေးဆိုwine တစ်ခွက် is okay ရတယ်ပေါ့နော်ယောက်ျားလေးဆိုတနေ့ wine နှစ်ခွက်ရတယ်ဒီတက်များမကောင်းအဲ့ဒါစားကောင်းတောက်ကောင်းအိတ်ကောင်းလောက်တဲ့အခြေအနေလောက်ပေါ့နော်ဒီမှာလေးရေးထားတယ်လားone drink two drink okay အဲ့လိုမျိုး wine နေနော် wine တို့ beer တို့နော် liquor ဆိုလို့ရှိရင်လည်းတလား non sugar mixer eat the right size portion to support calorie အဲ့ဒါပြပြမယ် right size portion ကလေသူကပကံမဲဆိုပါဆိုပကံရဲ့တဝက်ကအသီးရွက်တွေဖြစ်ရမယ်နောက်တဝက်ရဲ့တစိမ့်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကကြတော့ပါမုတ်တို့ထမင်းတို့ကောင်းညင်းတို့ရတယ်နော် carbohydrates တွေပေါ့နော်နောက်တဝက်ကကြတော့နောက်တစိမ့်ပေါ့အဲ့ဒါကြတော့protein ပေါ့ခုနပြောရဲကြက်ဥတို့အသားတို့ရတယ်နော်ငါတို့အဲ့ဒါရ protein တွေDaily nutritional goals whole grains are balance so kuna pyo rice day bread day white crackers pasta vegetable တွေအများကြီးစားမယ်เนาะ at least 3 servings စားမယ်เนาะ each day တစ်နေ့ကို3ချိန်လောက်ဘာစား vegetable ပါအောင်စားပါတဲ့เนาะပြီးတော့ဒီမှာ whole grain ကိုကြတော့5 to 9 servings လို့ပြောထားတယ်အဲ့တော့သမင်းတွေ6ခါလောက်စားပါလို့ပြောချင်တာမဟုတ်ဘူးမှာ crackers တို့ဒီလိုမျိုးပေါင်မုတ်6လေးတွေဒါဆိုတာတခြားမပါအောင်ဒီဟာလေကျွန်မစားကြည့်ပြီးသွားတယ်တခြားမပါအောင်စားရတာလည်းကျွန်မမတွေ့ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဘာပြော nutritional first မှာကြည့်ပါဒီမှာ dietary fibers total sugar 1 gram ပဲပါနည်းနည်းလေးပဲတွေ့လားဆိုတော့တခြားလည်းနည်းနည်းလေးပဲပါတယ်စားတော့ 8.5 ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်လိုဖြစ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ပြောချင်တာဒီအဲ့လိုဟာမျိုးကိုခဏစားပေးရမယ်เนาะထမင်းခုန portion ကိုကျွန်မပြပြရမလားထမင်းပကံတစ်ခုရဲ့တစ်စိမ့်ပဲစားရမှာဒီ whole grains တို့ carbohydrates တို့နော်fruits ကတစ်နေ့ကိုအနည်းဆုံး2ချိန်လောက်စားပေးပါ low fat dairy ဆိုတော့ကြတော့ဒီနိုးတောက်မယ်ဆိုလို့ရှင် skim milk တို့ 1% milk တို့ပေါ့နော်မြန်မာပြည်နဲ့တော့အကြိုက်ပဲစားနို့ရေရောတာမျိုးဆိုနေပြောချင်တာ skim milk ဆိုတာကြတော့ဒီဟွာတွေဒီအစီတွေထုတ်ထားပြီးသားပေါ့နော်အဲ့လိုဟာမျိုးတွေတောက်လို့အဆင်ပြေတဲ့ food labels ဒီမှာဒီဟာကhighlight လုပ်ပေးလိုက်တာအခုကျွန်မဖတ်ပြတဲ့လူနာကိုဆရာမ highlight လုပ်ပေးလိုက်တာသူ့အတွက်လိုအပ်တဲ့ဟာကိုfood labels ဆိုတာဒါမျိုးပြ nutritional facts ဒါမျိုးပြ you know pay attention to serving size okay total fat no more than 3 grams for every 100 calories now the area ko ma twat tan tha like sodium limit to 1500 to 2000 milligram or less no sodium ga di lauk be sa lo yare no milligram noအဲ့တော့ဒီမှာ nutritional facts မှာကြည့်
sodium ဒီမှာ200 mg ဖြစ်နေပြီတူလားဒါ200 mg ဆိုတာဒီတစ်ထုပ်လုံးမှာပြောတာမဟုတ်1 serving ဆိုဒီမှာ200 mg ပါတယ်ဆိုတော့သူကတစ်နေ့လုံးမှာ1500 to 200 mg ပဲစားလို့ရတယ်အဲကောက်ကိုတွက်ရမှာပေါ့နော်ဟိုတတိထားပြီးတော့တွက်ချက်ပြီးတော့စားရမယ် look for 140 mg or less per serving ဒါဆိုရင်200 mg serving ဆိုတာလေကျမအနေနဲ့လေဟိုငန်ဆိုတာလုံးဝဟိုအရသာမရှိတာတိလားအဲ့ဒါတောင်မှ200 mg serving ရှိတယ်သူကဒီလိုနှလုံးယောဂသမားတွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်140 mg per serving အဲ့လိုဟာမျိုးကိုစားပါဆိုတော့ဒီဟာတောင်မှသူတို့များနေသေးတဲ့သဘောပေါက်လားနော်အဲ့တော့နှလုံးယောဂသမားဘယ်လောက်တော့အစီအိတ်ဒီစားတွေရှောင်တင်လဲဆိုပြပြနော်ဒီမုတ်ကိုမကောင်းပြောရမအောင်နော်ကျွန်မစားပြီးွားရမ်းကြိုက်တယ်Carbohydrates include dietary fiber, sugar, or the carbohydrates ကိုခုနပြောရဲကစီဓာတ်ပေါ့နော်။ထမင်းတွေ၊ကောင်းညင်တွေ၊ပါမုတ်တွေဒါကိုပြောတာပါတယ်နော်။ Okay ဒီမှာတို့လာ nutritional facts ကိုကျွန်မရှင်းပြသလိုရှင်းပြထားတာပါ။ Sodium ဆိုစားဓာတ်ပါ။စားဓာတ်က aim for no more than 600 mg per mealနောက်တစ်ခါထမင်းတစ်ခါစားလိုက်လို့600 mg ထမကျော်စေနဲ့เนาะအခုနကကျွန်မပြန်ပြီးရှင်းပြရရင်ဒီမှာဆို200 mg ရှိတယ်ထမင်းတစ်ခါစားလို့ကိုကဟင်းနေတယ်မှာဟာငပိရေချိုလေးရောပါလို့စားရအများကြီးထည့်တယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါတော်တော်600ကျော်မှသိကြတယ်เนาะ600 mg ထက်မကျော်စေနဲ့တဲ့ဒီမှာဒီဟာဆိုလို့ရှိရင်100 mg ပါ10 mg ပါတယ်ဒါဆို150 mg ပါတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုတစ်ခါစားလို့ရှိရင်ဒီစားဟာတွေကိုပေါင်းကြည့်လိုက်လို့600 mg ထက်မကျော်စေနဲ့ why limit sodium heart failure episode တွေကိုကာကွယ်တယ် helps prevent and lower high blood pressure lower your risk for heart disease and stroke decrease fluid retention ပြောချင်တာက sodium ကဘာလုပ်လဲဆိုရေကိုဆွဲတယ်စားရှိရင်ရေရလာတယ်စားအကောင်မလေးဆိုရေရရောက်ကောင်းလေးပဲသိလားအဲ့လိုမျိုးမှတ်တာကိုယ့်ရဲ့ဒီသွေးထဲမှာစားဆိုတာများလာပြီဆိုရင်အဲ့ရေတွေကအဲ့သွေးထဲကိုရောက်လာတယ်သွေးထဲကိုရောက်လာရင်နှလုံးအတွက်လည်းအရန် overload ဖြစ်တယ်နော်ခုနကလိုခြေထောက်တွေဖောတွေရောင်းနေဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်စားမကောင်းမရှိလို့လည်းမရအောင်နော်စားတို့ဆိုဒီယမ်တို့ပိုတက်ဆီယမ်တို့ဟာheartအတွက်အရန်ရေးကြည့်ရယ်Where is the sodium? Processed food. နော်ဒါကံဘူးတွေပါဆိုလို့ရှင်ဆိုဒီယမ်တအားများတယ်ဆိုစားနဲ့တိတ်ထားတဲ့အရာတွေပေါ့နော် How to limit sodium at the store check the label ဒီဟာတွေကိုကြည့်ရမယ်တဲ့ Food to avoid နော်ဒီဟာအရင်ရေးကြည့်ဒီဟာတွေလုံးဝစားလို့မရအောင်ဒီဟာတွေစားလို့ရတယ်အဲ့စားလို့မရတဲ့ဟာတွေကကြတော့ breaded fish poultry meats နော်အဲ့ဟာတွေကိုမစားပါနဲ့တဲ့နော်လုံးဝကိုဒီ poultry ဆိုတာဝက်နော်အသားငါးတွေစားလို့ရတယ်အသားတွေကိုပေးမစားတာနော် cheese တွေစားလို့မရဘူး instant hot cereals hot cereals တချို့ cereal တွေကလှုပ်ထားတဲ့ပေးတဲ့ cereal တွေ hot cereal တွေ dry မဟုတ်ဘူးနော်အဲ့ဒါကြီးဆိုလို့ရှိရင်မစားပါနဲ့တဲ့ဘာလို့ဆိုတော့အစီအိတ်နဲ့ထည့်ထားလို့လေ many ready to eat cereals တွေမစားပါနဲ့တဲ့ box and flavor rice တွေ potato macaroni cheese အဲ့ဒါကြီးမစားပါနဲ့ canned vegetable can တဲ့ဟာတွေမစားပါနဲ့တဲ့ဆိုတော့ salt တွေပါလို့စားနဲ့တိတ်ထားမှသူကကြခံတာလေ frozen vegetable အဲ့ဒါလေးမစားပါနဲ့တဲ့ okay အကုန်လုံးလက်ဆက်တွေပဲစားခိုင်းတာတလား fresh တွေပဲစားခိုင်းတာနော် instant soup တွေ can တွေကြားတွေအဲ့ဒါတွေမစားပါနဲ့တဲ့နော် sauce နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေမစားခိုင်းဘူးကွာတလားနော် sauce gravies instant sauce gravy mixes seafood ငါးစားဆိုပေမဲ့ဒီ can နဲ့ပတ်သက်တဲ့ seafood တွေကြတော့မစားခိုင်းဘူးတလားနော် oyster တွေ crab တွေဒါ can ထဲမှာထည့်ထားတဲ့ဟာတွေဒီတင်းဘူးထဲမှာထည့်ထားရပါ snack တွေထဲမှာဆိုစားတွေအသက်ကုန်မဲ့ပါတယ်လုံးဝမစားပါနဲ့တဲ့နော်ဒါ condiments ကကြတော့ဘယ်လိုလဲ soy sauce တွေ steak sauce တွေအဲ့ဒီဟာတွေက sauce တွေမှာငန်တယ်လေအဲ့ဒီမစားခိုင်းနော် teriyaki sauce တွေနော် frozen dinner ဆိုလဲဆက်ပဲစားခိုင်းနေ smoke ဒီအသားငါးတွေကိုသူတို့ကလုံးဝလေ bacon နဲ့ ham နဲ့ beef တွေအဲ့ဒါတွေကိုကင်ထားပြီးသားတွေကိုရောင်းတယ်အဲ့လိုလည်းမစားပါနဲ့ buttermilk တွေဒါတွေမစားနဲ့ကင်ဖို့တော်တော်များမစားခိုင်းဘူးလေလားဆိုအဲ့ salt ပါလို့စားနဲ့နှိပ်ထားမှာလို့ဒါတွေကဘာစားမလဲဆို skinless food skin မစားခိုင်းဘူးနော်သိလားဝက်ဆိုရင်ဝက်သားရဲ့ဒီ skin ကိုမစားခိုင်းဘူးနော်ခောက်တွေမစားခိုင်းဘူး lean cut meat ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအစီကိုမစားခိုင်းဘူးနော် fresh frozen fish တွေစားလို့ရတယ် shellfish တွေစားလို့ရတယ် natural sweet cheese ကတော့ကျမတို့ဗမာပြည်သားသိစိတ်ဝင်စားအောင် okay plain brown rice နော် brown rice တွေစားမယ် whole grain noodles ဆန်အောင်မှပေါ်ဆန်းမွေးမစားဘဲနဲ့ဒီ
set new size no person we rise a casita data army no a cedar data army fresh frozen with no sauce no that again no sauce added canned vegetable can there actually the vegetable salmon solution is the salt sama no fresh frozen fresh no very low sodium and salted soup broth no fresh or frozen seafood not breaded no breaded so ali hulumyo pamami ma no thinkမရှိလောက်ပါဘူးဒါအဓိကတော့သူကတခါတည်းလေလှုပ်ထားပြီးသားလေထည့်ပြီးကြော်လိုက်ရုံပဲလေအဲ့လိုဟာတွေမစားခဲ့နော်ပြီးရင် no တောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် skim milk 1% milk ရရ frozen fruits fresh fruits ရရ fruits ကတိတ်တာစားရရ fruits ကနော် okay herbs spice ဒါကဘယ်လိုခေါ်မလဲမဆလာပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုမဆလာဟာဒီဟာတွေအကုန်လုံးတိုင်းနော်ဒီဟာစားလို့မရဘူးတော့မဟုတ်ဘူးဒီဟာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါဒီဟာတွေနဲ့တွဲစားလို့ရတယ်ဒီဟာတွေနဲ့တွဲစားလို့ရတယ်အဲ့လိုမျိုးပြပြထားတာနော်အဲ့ဒီ spice တွေကပေါ့နော် what to try them on and the meat to stew to tomato to peaches မြန်မာပြည်သားတွေတော်တော်များများလေ spice အရင်စားတယ်မ garlic ဆိုလဲ spice ပဲဒီမှာအဲ့ဒါတွေနဲ့တွဲလိုက်လို့ရှင်ခုနစားလို့မရပါဘူးဆိုရင် meat တွေ poultry တောင်မှစားလို့ရသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေးရောပြီးတော့စားကြပါဒီနိုင်ငံကလူတွေကလေအမေရိကလူတွေကကျမရဲ့အလေးလာချက်ရပါတော့သူတို့ကကိုရီလည်းအသားငါးတွေအစီတွေအိမ်နေစားတာပဲဒါပေမဲ့ကိုရီရဲ့ချက်ပုံချက်နေရ spice တွေပါတော့တော်သေးတယ်သူတို့ကြောင့် spice တွေမပါတဲ့အခါကျတော့လေဒီကလူတွေကတအားစားပြင်တအားဝါကြတအားဒီ heart failure ပြဿနာအများကြီးဖြစ်ကြတာပေါ့နော်ဒါ leading cause ပဲ heart ပြဿနာကဒီ America မှာ heart ရဲ့ cancer ရဲ့ leading cause ဖြစ်ပါတယ်ဒါ medical cause တွေပါကျမ medical ကိုကြိုက်ရတာအဲ့ဒါပါပဲဒီလူနာတဲ့ကိုကြည့်လိုက် heart နဲ့ပတ်သက်လို့ပြဿနာရှိကိုရှိတယ်ရှိကိုရှိမဟုတ်ဘယ်လိုပြောမလဲရှိနေတာများတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာအဲ diabetes တို့ hypertension တို့ဒါတွေ heart နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပြဿနာတွေပြီးရင် cancer ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါသူမရှိလဲတော့နဲ့သူအမျိုးတွေပါလိုက်တာရှိတာတဲ့အဲ့လိုမျိုးအဲ့ဒါတွေက medical ဟိုအရန်သုံးဝင်ပါတယ်လို့နော်ကိုနေဆတူကကိုဘီနာလူအကုန်လုံးအကြံဉာဏ်ပေးလို့ရတယ်ဒီဟာတွေက when you eat do not add salt နော်စားတွေပါမထည့်နဲ့တဲ့ဒါfruits နော် fruit solution လဲဒီ panty solution လဲတဝက်စားလို့ရတယ်တဲ့ orange ဆိုလဲတစ်ခုစားလို့ရတယ်တဲ့ melon ဆိုလို့ရှင်လဲဒါတစ်လုံး1 cup စားလို့ရတယ်ပေါ့နော်avocado လဲစားလို့ရတယ် fresh fruits cottage cheese and sweetened apple sauce ဒါတွေစားလို့ရတယ် vegetable solution လဲ3ပုံတစ်ပုံစားလို့ရတယ်တဲ့နော် baked potato solution လဲတစ်ခုတေးလေးဆိုတစ်ခုစားလို့ရတယ်တဲ့ဒါသူပြောထားပြီးတော့မယ်နော်dairy ဆိုတော့ဒါကနာလို့အစားတောင်းတဲ့ပတ်သက်လို့အများကြီးပဲပြောနေရတော့ဒီလားမိနစ်တွေတော်တော်များနေပြီဒါပေမဲ့မတက်နိုင်ဘူးနော်ဒီဟာကိုတကယ်သိကျင်တက်ချင်တကယ်ပြန်ပြီးနားထောင်ချင်တဲ့လူကပြန်နားထောင်ပါနော်dairy ဆိုတော့no ထွက်ပစ္စည်းပေါ့နော် no ထွက်ပစ္စည်းဒါ protein နဲ့ဒါ others so light salted rice cake ဒါရစားလို့ရတဲ့ဟာ we recommend you peanuts and nuts butter contain only nuts or nuts 1% to 2% or less salt listed in the ingredient အဲ့တော့ကိုက peanuts butter တွေဆိုလို့ရှိရင်အမြဲတမ်းဒီဟိုကပါမုတ်ဒီမှာတုတ်တဲ့ဟာလေအဲ့ဒါကြီးဆိုလို့ရှိရင်စားပါဖို့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ 1% ဒါမှမဟုတ် 2% အဲ့ဒီထဲနည်းတဲ့ဟာတွေလောက်ပဲစားပါတဲ့အများကြီးစားပါလို့ရှိရင်စားတယ်ကိုကစားမစားဘူးဒါပေမဲ့စားပါတဲ့အစားကိုလည်းဘာထူးမှလဲသိလားအဲ့ဆိုစားကိုသူက1500 to 2000အထိပဲ gram အထိပဲသူပေးထားတာလေတစ်နေ့ကိုlimit fluid intake အရင်ရေးကြည့်ပါတယ်တချို့ကပြောဟာရေတောက်ရင်အရင်ကျန်းပါတယ်အများနဲ့မဟုတ်ဘူးသိလားတချို့တွေကြတော့တော်တော်များများအရက်သားကြီးကြာနားမလဲဘူးတချို့ကြတော့လေ little knowledge is dangerous ပေါ့နော်တိတ်မသိရခါကျဟာရေတောက်လူတိုင်းအတွက်မဟုတ်ဘူးနော်အရေမမဟုတ်အရေ coffee လဲအရေပဲ soup လဲအရေပဲ drinks လဲအရေပဲအရေတွေကို limit လုပ်ရမယ်ဒီနှလုံးရောဂါသမားအတွက်ကကြတော့နော်မတောက်လို့လည်းမရသလိုအများကြီးတောက်လို့လည်းမရ follow providers advice ဆရာဝန်ပြောတာနားထောင်ပါတယ်ဘယ်လောက်တောက်တင်လဲဆိုတာပေါ့နော်ဆရာဝန်ကကိုယ့်ရဲ့ဒီနှလုံးရဲ့ကျန်းမာရေးကိုကြည့်ပြီးတော့ဘယ်လောက်တောက်တင်လဲဆိုတာပြောလိမ့်မယ်တချို့ heart problem kidney problem သမားတွေဆိုလို့ရှိရင်500 ml a day ဘာပဲတောက်တနေ့ကိုဒီလောက်လိုပဲတောက်နိုင်လားမဒါကျမတို့ဆိုတာအခုတစ်ခါတောက်စာအဲ့တစ်ခါတောက်စာဟာကိုဘယ်သူအရေအကုန်တောက်ရတာခုနကပြောသလိုရေရောစုကောကော်ဖီရောအကုန်လုံးသိမှာဆိုတော့အရန်အဲ့လိုလူတွေရှိတယ်လုံးဝlimit လောက်ထားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ice ကလည်းအရေးပဲ
Not yellow with the water. Tea, coffee, milk, watermelon, and yellow with the water. Possible that the child possible. You get down. Now lemonade, soda, juice, jello solution, and jelly, yellow with the water. The run being ice cream yellow with the water nutritional supplements with the choice who a mole tet out aloha murele a gono ye bebo baby yellow the water. Okay, to help you measures measurement 8 cups now 8 cups the 2 liter now 2 liter allow the chosen to la the loud without already no that 1 cups of the 4 cups to la 8 cups to la detail bomb without kind 1 or 2 liter bomb without kind 2,500 milliliter 2 liters of Tamu label test and label sa tap on without kind. A guna Kana Bure, years or ye about soup deal, beverages, deputy soda, coffee, gono, yellow the metano. The Alice can pabio, the heart failure and a fluid guideline go, activity with heart failure. Heart failure, Piteluria, Bolomio. Being more active is one of the best things. Energy feels more upbeat. Walking is easy, fun, free. Using a stationary bike. Stationary bikes are the bicycle sirali and dinale tabi chima tabi sirali ako imatabi silu yari land shout sweeping vacuuming dusting going to the exercise class the aerobic class the walking to the bus the maho America majali pamabi jamam de America majali the car parking ora mali da jama sule da totoli o achinpian ne bi car parking sula anison car parking ma yata land shout ma solo makaung di la mowing the lawn, the garden look be safe, start slow. It does not have to make you out of breath or more like so naya made more exercise balance exercise rest period exercise low rest low feel chest pain by dizzy solution yet or low exercise low exercise will get easier. Your body needs time to get used to being more active. PB that low bar and not tiny akuma bicycle Step 4, doing more. Start doing activity 5 to 10 minutes 2 to 3 times per week. Okay. Baby. Pick things you like to do. Try one of these suggestions. I will take a short walk every day. 5 to 10 minutes 2 to 3 times a week. Dance low 5 to 10 minutes now. The new 5 minutes 7 dance low okay time stretch low 2 to 3 days a week. Sexual activity. More often, it is not needed to avoid sexual activity. The family life goal is it is better to wait until your symptoms are under control. Family life goal normal choose a time when you are well rested, maybe after a nap or in the morning or do not have sex right after a meal. To mean sabi to change is and comprehensive follow the same rules as you do for exercise. If you get tired or have increase in your symptoms, stop and rest. No, exercise some of the medicine used to treat heart failure can cause impotence. Heart failure, blood pressure, blood pressure, hypertension, the sexual activities go to a safe look on Luo Taja Lansa Nira Myogo to a shed dance side effect.
Easy side effect ရှိတယ်ပေါ့နော်။ Okay အဲ့ဒါလေးသတိထားမယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်လို့ဆိုပြီးတော့ဆေးတွေကိုတွားပြီးတော့ရက်လို့မရအောင်ကိုတောက်နေကြဆေးကတော့တောက်ရမှာပဲဒါ side effect ရှိတယ်။အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ lifestyle ကို change လုပ်ချင်တယ်ဟိုဆေးကိုလည်းတောက်ချင်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီ blood pressure တွေပါဖြစ်နေလို့ heart failure ဖြစ်နေလို့တောက်ရဆရာရှိတဲ့ဆေးကိုလည်းတောက်ရမယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုတောက်လို့ side effect ကလည်းကိုယ့်ရဲ့ sexual activity ကိုထိခိုက်တယ်ဆိုရင်ဆရာဝန်ပြောပြီးတော့တခြားဆေးတွေရှိပါတယ်သူဆရာဝန်နဲ့ discuss လုပ်ရမယ် this may be other choices available for you if you have questions concern talk to the doctor do not to be embarrassed မရှက်နဲ့ပေါ့နော်မေးပေါ့ဒါရီကဒါလူဆိုတာဒီကိစ္စရေးရှိတာပဲအဲ့ဒါကိုရှက်ပြီးတော့မမေးပဲကိုလုပ်ချင်တာလုပ်လို့မရဘူးပေါ့နော်Coping with heart failure, living with heart failure can be challenging, but you can do it. The new diagnosis can seem overwhelming. It is a lot to learn. Many patients, a number of feeling. တော်တော်များငါကြမှာဘာလို့ဖြစ်တာလဲဆိုပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီဟာက emotions of heart failure အဲ့တော့နှလုံးရောဂါရှိတယ်ဆိုပြီးတော့စိတ်တက်ကြနေမယ်ဆိုဒီဟာလေးကို scan ဖတ်ပြီးတော့အများကြီးဗီဒီယိုတွေကိုသွားလေ့လာလို့ရပါတယ်နော်ပြီးရင် social worker တွေ chaplain ဆိုဒီဟိုဘာသာရေးနဲ့ဆိုင်တဲ့ဟိုပါပေါ့နော်အထူးသဖြင့်ခရစ်ယာန်ဘာသာရေးဆိုင်ရာစကားပြောနိုင်တဲ့ဒီဆွေးနွေးပေးနိုင်တဲ့သူပေါ့နော်သူတို့နဲ့တိုင်ပင်လို့ရတယ်ဒါကိုယ့်ရဲ့ mental well being ကို boost လုပ်ဖို့ပေါ့နော် psychologist တွေနဲ့စကားပြောလို့ရတယ်နော်ဥပမာပေါ့နော်ရှင်ကဒီ heart failure ဖြစ်လို့နှလုံးရောဂါတွေဖြစ်လို့ blood pressure တွေဖြစ်လို့ဆေးတောက်နေလို့ sexual activity နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိသားစုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုယ့်အမျိုးသမီးကကိုယ့်ကိုစိတ်ဝင်စားရတဲ့ဘာညာဆိုဘယ်သူမှဆိုလေဒါမျိုးဒီလို service တွေလို့တယ်ဘာလို့ဆို तू ကနည်းနည်းလေးခေါက်ပြီးလေးသိရမလားဟာငါရဲ့ life ကဘယ်လိုဖြစ်သွားတာလဲဆိုပြီးတော့ပေါ့နော်အဲ့တော့balance ဖြစ်နေအောင်လုပ်ဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ဒါလေး scan ဖတ်လို့ရတယ်ဒါဆို heart association find differences types of support area ဒီဟာကို scan ဖတ်လိုက်လို့ရှိရင်ကိုဒီလိုမျိုးစကားပြောနိုင်တဲ့ therapist တွေနဲ့တွေ့နိုင်ပါတယ်တဲ့ daily self check up how do I feelနေ့တိုင်းကိုအမြဲတမ်းဆင်ခြင်ရမယ်ငါဒီနေ့ခေါင်းမှုနေလားငါဒီနေ့အသက်ရှင်မဝါဖြစ်နေလားအိတ်တဲ့ခါမှာပေါ့နော်ငါဒီနေ့လမ်းလျှောက်တာနဲ့မောနေလားဒါမှမဟုတ် do I have swelling ခြေထောက်တွေမှာဒီဘိုက်နေရာတွေမှာပိုဘိုက်ကြီးကပို့ပြီးတော့ဖောင်းကားနေတာလားခြေထောက်တွေကပို့ပြီးတော့ဖောင်းကားလာပြီလားဒါမျိုးတွေတေချာပြင် press firmly to the skin ဥပမာပေါ့နော်ဒီခြေထောက်ပေါ့နော်ဥပမာနော် sorry နော်ဒီဟာကိုနှိပ်ကြည့်လိုက်နှိပ်ကြည့်ပြန်လွှတ်လိုက်လို့ရှင်ဘာမှမဖြစ်ဘူးတွေ့လားနှိပ်ကြည့်ပြန်လှမ်းလိုက်ကျမဆိုဘာမှမဖြစ်ဘူးတွေ့လားတကယ်ဖြစ်တဲ့လူဆိုအဲ့မှာလေဒီလိုမျိုးကြံခဲ့တယ်ဒီလိုမျိုးကြံခဲ့တယ်ကွာသိလားအဲ့ဟိုနှိပ်ထားတဲ့အရာကြီးကအဲ့ဒါဆိုမကောင်းနော်အဲ့ဒါမကောင်း if you're အဲ့ဆိုရင် fluid overload ဖြစ်နေရပါတော့ fingers made a pit in your skin and have a lot of swelling know how much swelling you normally have and look for changes เนาะကိုခါတိုင်းဖြစ်နေကြတဲ့ပိုဆိုလားကိုတတိထားရမယ် have I gained weight every day မနက်တိုင်းမှာကို weight ချိန်မှာ after you urinate before you eat breakfast wearing the same amount of clothing on the same scale and အမြဲတမ်း weight ချိန်မှာတဲ့ weight လေးတစ်ခုဝယ်လိုက်ဘယ်မှမကြောက်Know your target weight. Now, your target weight is where your heart is working best. Ubama, call provider if you see 2 to 3 pounds gain overnight. Tanya ne 2 pound 3 pound လောက်တက်သွားတယ်ဒါမှမဟုတ်တစ်ပတ်မှာ5 pound လောက်တက်သွားတယ်ဆိုလို့ရှင်ဆရာဝန်ပြောပါတယ်ဒါကိုဝါလာတာမဟုတ်ပဲ fluid overload ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ weight ကိုရေးထားပါတဲ့ heart failure action plan เนาะဒါ action plan လေးဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့အများကြီးမပြောရတော့ဘူးเนาะဒါ when the heart flares up it affects everyone differently please let us know how heart failure affects you your healthcare team will help you fill out the below action plan ဒီမှာ action plan နေရှိတယ်ဒါကကြတော့ဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့ဒီနေ့ကကိုဘယ်လိုမျိုးခံစားရလဲကိုရဲ့ symptoms ကဘာလဲကိုဘာလုပ်တင်တယ်လဲဘာစားတင်တယ်လဲเนาะပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီအတောက်တာဘာတောက်တင်တယ်လဲဆေးရဘာတောက်တင်လဲဒါလေးကိုပြောရအောင်Want to call provider call 911 if you cannot breathe သက်ရှူကြလာပြီဆို911ကိုဖုန်းခေါ်ပါ emergency ကားနဲ့လာပြီးတော့ခေါ်ပြီးတော့ကိုဆေးရုံခေါ်သွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော် chest pain အရန်ရေးကြီးရဲ့ဒီနှလုံးရဲ့နှလုံးပေါင်ဒီရင်ညွန့်ရဲ့တက်မှာတရားရောကတက်ထိုင်တယ်လို့အသက်ရှူမဝပဲနဲ့နာတာမျိုးဆိုလို့ရှင်ဒါ heart attack ဖြစ်နိုင်တယ်မြန်ဆေးရုံပြေးပါပေါ့နော်အသက်ရှူမဝဘူး fast heart beat ဆိုတော့နှလုံးအရန်နှလုံးမှာ heart beat တွေနှလုံးအရန်ခုန်နေပြီဆိုလို့ရှင်ဒါသွေးကို pump လုပ်လို့မရလို့သူခုန်နေတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါအရန်တတိထားမယ်ပေါ့နော် feeling dizzy ဆိုတော့ဒါသွေးလေးမလျှောက်တော့ဘူး
သွေးရဲ့ oxygen မလျှောက်တော့ဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင် fall to the ground and cannot get up. Oh my god. ပြုတ်ကျသွားတယ်လဲကျသွားတယ်ခေါင်းမူပြီးတော့ပဲဖြစ်ဖြစ်နော်လဲကျပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့မထနိုင်တဲ့အခြေအနေမျိုးလိုမျိုးဆိုရင်911 call your provider. 2 to 3 pounds overnight or 5 pounds a week ဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဝန်ကိုပြောတင်ပြီ swelling နေရှိလား bloating ဒီဘိုက်ထဲမှာ bloating နေဖြစ်နေလားလေတွေစီတွေဘိုက်ကြီးကဖောင်းပြီးတော့အစီတွေဖြစ်နေလားပေါ့နော်trouble breathing, trouble sleeping အဲ့ဒါဆိုရင်ဆရာဝန်ပြောပါ frequent cough ခဏချောင်းဆိုးနေရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေဒါကအဆုတ်နဲ့သက်ဆိုင်နေဆိုရင်ဒါနှလုံးနဲ့လည်းနှလုံးကြောင့်မလို့လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆရာဝန်ကိုရဲ့ဆရာဝန်ကိုပြောရမယ်အဲ့ဒါကိုဆရာဝန်ပြောရမယ်အခြေအနေတွေခုနက911ကိုခေါ်ပြီးတော့ဆေးရုံကိုမြန်သွားမယ်အခြေအနေ dizzy, feeling faint, heartbeat that's different than normal, feeling very tired, weak, pain in your arms, neck, jaw, belly, back. Right, so you know, daily checkup log. Or daga, the alishi resolution daga, go just where ye, weight go ye, blood pressure ye, heart rate go ye, symptoms or kunaga munila, monila, atashu jalamatala, eradishi, mepono, chapter 11, numbers, tariero. Tariero si our medicine ejection fraction number blood pressure go uma taliber less than 140 to 90 as aliham ali ko le yita lo yare current weight ko pound 150လား140လားali yita lo yare ko phit sin da pound 140သဘောအဲ့လိုမျိုးရေးထားလို့ရတဲ့ဒါ go weight calorie go calorie ကတနေ့ကိုဘယ်လောက်ပဲစားမယ်ဆိုရ calorie ပေါ့နော်in protein sodium က 1500 to 2000 gram ထက်ကျော်လို့မရလို့ပြောထားတယ် fluid ကကျတော့ 2000 liter ထက်ပို2 liter 2000 milliliter 2 liter ထက်ပိုလို့မရလို့ပြောထားတယ်နောက်ပြီးတော့ဒါ medication list ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ဆေးတွေကိုဒီမှာခြာရေးထားပါတယ်နောက်နေ့ဒီမှာဒီ blood glucose monitoring အကြောင်းတွေအများကြီးပဲစာရွက်တွေဖတ်ပြရမှာနော်အဲ့ဒါတွေအများကြီးပဲထပ်ပြီးတော့ပြပြီးတော့မှဖြစ်လို့ channel လေးကို subscribe လုပ်ထားပြီးလို့ရတယ်အကြာကြီးအချိန်ကုန်ခံပြီးတော့ဒီ break time မှာ break မယူဘဲနဲ့စကားတွေအများကြီးပြောပြီးတော့ဖတ်ပြသွားတာကို appreciate ဖြစ်တယ်ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းလေးပြောပြခဲ့လို့ရတယ်ပြီးတော့ like လေးပေးခဲ့လို့ရတယ် thank you bye good night I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs.